I lenei taeao, liugalua Samoa e o le Aso Paia o le Atua, e toe ofo alofa ma faatalofa atu Papalii i le tamapaua ae le polago. Ia, aua lava lau sila maimoa aemaise foi o le tapuaiga a oe Samoa le atunuu pele, aua lava le ta polokalame faifaipea o motugaafa faatamapaua ae le polago. Ioe la ma talitonu le faatauvaa o la outou auauna Samoa e lele ua maea tatou momoli lapalapa o Malo. Ua maea foi ona tatou sii le viiga le faasagi o le faafetai i le Atua o Sapaota i lenei aso i so o se fatafaitaulaga. Sa faapena ona tatou punonou ai ai, tootutuli, ae se i molimolitai le taulaga o le faamanu le faafetai i le Atua i Lana taitaitama i lo outou soifua folau aemaise foi o lima o Papalii le tamapaua ae le polago. Talitonu la Samoa e si ou atunuu pele ua nofofale Satuiamaa i outou finagalo ma lou loto, le finagalo paia o le Atua sa manavaina ma fofogaina e le paia i le aiga Sa Levi. Ioe. Ave ia lea ma alelega taua o le aso lenei, le aso paia o le Atua, aemaise o lea ua tatou i ai, o le aso 10 lenei Samoa, ia, o le masina o Setema, masina 9, 2023. O se fatu lelei ua pau ifo i outou finagalo ma lou loto Samoa e tupu pea, ia aua lava lo tatou ioega ma lo tatou talitonuga, ua na o le Atua tatou te sulufai i ai. Ua na o le Agaga Paia foi e tatou te mafuta ma oe ma au i aso uma o le ta saga ma le ta folauga. Lea ua i ai le taeao liugalua lenei Samoa e i tulaga e pei ona i ai le ta mafutaga. Mea lea Samoa si o atunuu pele e afifio maia. Maliu mai tala mai aao o le paia o oe Samoa potopoto i le fale nei. Toso le tafala. Se i molitai atu le auga o aute ma le autu o le lauga faatamapaua ae le polago, ia ua lava lau tapuai faafogafoga ma lau sila maimoa i le ta polokalame faifaipea i lea vaiaso ma lea vaiaso pei ona i ai le taeao liugalua lenei. Ioe. Ae ua e tagai ane Samoa i tulaga e pei ona i ai le auga o aute le autu o le lauga a Papalii i le tamapaua ae le polago aemaise o le tuumumusu i le tapuaiga a Pulotu. Faleata le 4. Faleata le 4. I outou faaulufale au i outou loto ma outou finagalo. 100% le ioega ma lou talitonuga. I'm confident. Ou te manumalo i le faiga filifiliga o le tatou itumalo i le aso 13 ma le aso 15 o le masina lenei, le vaiaso o lo o muamua mai. O lagona ia ma o le saasaaga lea a le sui faaolioli a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, le fetalaiga i le igoa matua ia Ale Venaale, na tuusao ai sona finagalo i lona itumalo, i lona nuu, i le malae i Toamua i le aso ananafi Samoa. Ua avea le saasaaga lea, ua avea foi Le utaga lea Samoa e mai i le fetalaiga i le igoa matua, e autū i ai le lauga a Papalii i le Tamapaua ae le polaga o le taeao liugalua lenei, aemaise o le ta mafutaga faifaipea. Ioe. O le a oo i ai le aotelega o le tufono ma le tuualaga, ia, mulimuli mai Samoa i tulaga e pei ona i ai le ta polokalame. I le po anapo Samoa e, ua manino le tapuaiga o le tatou atunuu. Ua le gata i Tumua o Puleono i Salafai, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, ae a o tatou uso i Tutuila ma Manua. Ua maimoa foi ma ua manino tafa e fia o le kelope, lele o lo o aitaumalele ai ma saili malo ai ma nopiaia ai so o se Samoa, pei o oe ma Papalii i le Tamapaua ae le Polago. I tulaga na faaiuina ai le vaiaso sa o le Teuila Samoa i le sailiga lea o se lalelei o Samoa 2023, 2024. Ioe. 10 tausala o le ta atunuu ma lalelei o Samoa. Sa o latou finauina ia le pale o le manumalo. Ae o le upu tautino o le ta polokalame i le taumulimuli ma le tapuaiga aua lava lea foi polokalame taua o le ta atunuu ua fia tausaga o faia pea ma saili ai se lalelei o le atunuu e tauaveina le paia ma le mamalu o Samoa ae o le tagavai o le ta atunuu Samoa. Mai lea 10 o tausala o alo ma tama fanau o le ta atunuu Samoa, a momoli lava le agaga o le faamalo le faafetai. O ni tamaitai la lelei uma i latou. O ni tausala e talenia uma i latou. Ioe. O tausala e ese le soifua aoaoina lelei. Ua le gata i le va feagai ai i le saofaiga i totonu o matua ma fanau o aiga, o ekalesia, o nuu ma afioaga, ae a Samoa potopoto. O le agaga lea o le faamalo ma le faafetai o Papalii le Tamapaua ae le Polago i lea foi taumafaiga aemaise o nei foi alo tamaitai o le ta atunuu Samoa. A, upu tautino. Ua nofoilo le vaa o le Sao Faapito i la outou maimoaga aemaise foi o la outou tapuaiga Samoa i le maualuga o tulaga ua siitia i ai ia le sailiga lava o se lalelei o le ta atunuu. Ioe. Momoli ai le agaga o le faamalo, le faafetai ua le gata ia i latou na faamaopoopoina, ia aemaise foi o le ta Malo ma le vaega o turisi o le ta atunuu Samoa e, ia, i le gafataulimaina o vaega uma, aua lava le faatinoina o lenei polokalame matagofie. Ua manumalo le tausala mai Niu Sauelese i Ausetalia. Mai Moana Safatoa Swanky. Ioe. Ae o se alo tausala e faasino i le tapuaiga. Aua lava le paia o aiga, le saofaiga aua le aiga Sa Tuala, le aiga faalagilagi. Ioe. Le uso ma le ailaoa aemaise foi le mamalu i le fale Sa Tuisavailuu ma le nofo ituaiga i le nuu e ese lou mimita ai Samoa o Safaatoa Lefaga. Ioe. Ua faapaleina le afioga ia Fuatino, upu tautino, i le tauvaga i le po anapo ma ua avea ai o ia, ia, ma Miss Samoa 2023 i le 2024. Le 2022, 2023, a, na sola ai le tausala mai Melepone, ioe, se tasi foi o alo tamaitai o le ta atunuu i Ausetalia lava, o lea ua soofau, ua sooula ia tulaga e pei ona taumafai mai ai ia Ausetalia i lenei foi tauvaga aemaise o le lalelei o Samoa, ia le sailiiliga lava o le numera tasi, ioe, o le numera tasi i le faatinoina o tiute uma e nafataaulimaina e so o se tamaitai ma se tausala o Samoa, ia aua lava le maualuga o tulaga e pei ona i ai. Ae afai ou te talanoa i, ioe, ia Maimoana Safaatoa Soeki, aua ne i galo Samoa e a tatou toe tepa i le tele o tausaga ua tuanai atu. E toe manatua ai e Papalii le Tamapaua ae le polago le sailiga foi o le lalelei o Samoa i le 1997, 1998. O i ina na manumalo mai ai le tuaa o lenei tausala o le atunuu e pei ona faapaleina i le po anapo. Ia, le tamaitai o Mary Jane Swankie, o lea ua sooula soofau. Ese le taua. Ioe. Ae pei lava ona fai atu se lagona faatauvaa o le ta polokalame, toa 10 alo tamaitai o Samoa no latou finauina ia le pale o le manumalo, avea o se tausala numera tasi le lalelei mo Samoa 2023 2024 Samoa. A, e agavaa uma i latou. Momoli ai ma faamauina ai ia i le ta polokalame Samoa ia tulaga e pei ona i ai. Ia, ia le tauvaga o se tausala o Samoa. Faamanuia le Atua o Sapaota i le manumalo. Ioe. Ia i ai foi le manuia o le Atua o Sapaota i alo tausala uma ma alo tamaitai uma o le ta atunuu o Samoa. Sa faapena ona sii o latou lima ina ia i ai le tauvaga mo le sailiga o le lalelei, le Miss Samoa 2023 i le 2024. A o le matou lava afioaga o Safaatoa i Lefaga, ma Lefaga atoa ma Falesela, ua patipatia. Aua foi o se uluai taimi lea Samoa ai, ua tumatie ai, ua le gata o le afioaga a o le itumalo. I se faaeaea e ese le taua, ma e le faagaloina. O se faaeaea foi ua faapena ona tusi papaina i tala faasolopito o le nuu, le afioaga ma le itumalo. Ia, tulou nisi itumalo e faapena ona aafia, ae ua faapito augafa lava se faamatalaga o le agaga fiafia o Fioiva. Amo Papalii lenei e talanoa atu, ia, ona o tulaga ua faaeaea ai ia lenei foi afafine, lenei foi tausala, se alo tamaitai e faasino le nuu ma le afioaga, lea ua tumatie. Faafetai, faafetai, faafetai tele i le faaiuga amiotonu. I le faaiuga amiotonu. Mo oe le tausala o Samoa 2023, 2024, o oe lava o fuatino. Mai Moana Safatoa Swanky. Ia, ou mamana. Ia, faamanuia le Atua o Sapaota i lau nofoaiga. Taimua muliau le Atua, ia, i ou ala uma, aua lava tiute ma faiva o le a totofi ai oe, aua le tauaveina o le tagavai o Samoa ma Samoa ma lana tapuaiga. Faleata le 4. Faaulufale au i outou finagalo ma outou loto. 100% I'm confident to win. Ale vena ale. Ioe. Fetalaiga i le igoa matua. I le aso ananafi i Samoa ai. Ina ua faapena ona latou feiloai ma feofoofotai ma le ta faigamalo aemaise o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ae le i oo i ai se faamatalaga ma se tuumusu a Pulotu e tusa ma le auga o aute ma le autū o le lauga. O lea ua maea feiloai le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi Samoa e aemaise o itumalo e tolu o lea o lo o tu nei le loma. Ma o le a iloa foi le aulo o le afi i tulaga e pei ona i ai le faiga filifiliga a nei itumalo, pei ona amataina i le aso 13, ae faaiuina i le aso 15 i le vaiaso fou o muamua mai i le soifua folau o le ta atunuu ma le ola faatauvaa o Papalii, o le a faataunuuina ai faiga filifiliga ma faiga palota laiti. Le Vaa o Fonoti, le itumalo o Siumu, aemaise foi o Faleata le Fa. Ua mautinoa ia i latou uma ua tasii o latou lima e fia tauvā ma i ai lo latou manao ia avea i latou ma auauna po o faipule o itumalo nei e tolu. Ua le gata i sui o le vaega latou te puipuia le aiatatau o tagata, le Hero PP Samoa, ia ae o nisi foi e tutoatasi, ia ma nisi foi o vaega fou ua faatulai mai, ia ua silafia i lau tapuaiga. Ae i le aoaotelega i taumulimuli a Papalii le Tamapaua ae le Polago i feiloaiga a itumalo nei ma le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, le Faigamalo na e totofi Samoa aua le aso lenei. Na ou matauina ai ia le saasaaga momoli mai lana Afioga i le Taitai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, lana Afioga i le Palemia o le ta atunuu, le Afioga i le Sao Faapito Fiame Naomi Mataafa. Ina ua feiloai i latou ma le Vaa o Fonoti e pei ona tamua i ai ia le fofutaiga ma le feiloaiga Samoa. O le auga o aute ma le autū na momoli e lana Afioga i le Sao Faapito aua le tapuaiga i le Vaa o Fonoti i tupu ma ee, le faafalepoluga, le tapuaiga i Tulutoa, Saoao, Tamaitai, Faletua ma Tausi, ia le paia i le aufaigaluega totofi, le au palota le 21 seia oo lava i le faalogologo o le au tinifu, na momoli ai e lana Afioga ia Fiame i le Vaa o Fonoti, Vaa o Fonoti, e manaomia e le Malo le fetalaiga ia Mauu Siaosi Puepuemai. Mafua i se a? O lo o i ai agavaa, le upu lea Samoa. O lo o i ai le agavaa i le fetalaiga ia Mauu Siaosi Puepuemai e manaomia e le Malo i le taeao liugalua lenei. Ese le taua. Ae ina ua feiloai foi i le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi ma le itumalo o Siumu Samoa e ma lau tapuai faafogafoga. Ia, na luga lalo tulaga e pei ona taualuga i ai ia le tau faaleaga a le isi foi itu, no latou momoliina ai ni faamatalaga e faaoloatauaina ai le tapuaiga a Siumu aemaise o le va feagai ai, ia, o le sui o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi le fetalaiga ia Tuuanasii Leota ma lona itumalo ma le afioaga Samoa i le faapea mai o Tuilaepa, o le faiava. O upu na. Ae i le auga o aute ma le autū na momoli e lana Afioga i le Tamaitai Palemia i le feiloaiga ma Siumu Samoa ma le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Siumu, o Tuuu o le Maupaolo. Ae aua ne i galo ia te outou Siumu. Momoli mai tuu i le Malo. Momoli mai tuu i le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Momoli mai le fetalaiga ia Tuuu Anasii Leota i le faigamalo na outou filifilia i le Paeaiga 17, le faigamalo o le aso lenei. Ese le taua Samoa o le upu momoli mai. Afua i se a? O lo o i ai le tomai. Ioe. O lo o i ai le tomai ia Tuuu. E le fou Tuuu i upu fai o le ta Malo. Ua afu le tautua. Ua tulai ma ua faatino. Ua talisapaia foi e le itumalo o Siumu le anoanoai o galuega na fitaituga i ai lenei foi tamalii o le itumalo o Siumu Samoa ma lau tapuai faafofoga. Le auga lena na ala ai ona momoli le finagalo i lana afioga i le Tamaitai Palemia, momoli mai. Momoli mai le fetalaiga ia Tuuu Anasii Leota i le faigamalo na filifilia e Samoa, lea ua tulai i le Paeaiga 17 i le aso lenei Samoa. Ai le aso ananafi i tulaga e pei ona tuuina atu ai foi le lauga autu i lana afioga i le Tamaitai Palemia, o ia foi o le Taitai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi ia Faleata le Fa. Na ia faamanatu ai ia Faleata le Fa ia tulaga e pei ona tulai mai ai le fetalaiga i le igoa matua ia Ale Venaale. Ioe, na ia misi alofa ai i le taumafaiga ma le asaga ma le folauga a le fetalaiga i le igoa matua ia Ale i le tele o tausaga e finau ai i totonu, ia aua lava upu fai o le ta atunuu ma le malae ma lo ta Maota Fono i Tiafau. E le i faigofie. A o le auga o aute ma le autū o le lauga a lana Afioga i le Tamaitai Palemia Samoa e na faaautu i upu nei. O so o se matai lelei e alofa, le matai lena i loloa e iloa i totonu o lona aiga. Le tofa lena. E tofa lena a le matai ua filifilia, a e na te tausia ai lona nuu, le Ekalesia Paia a le Atua. Le matai foi lea ma le tofa lea, a maea totonu o lona aiga ma le lotoifale le nuu o le itumalo, ona a lea, e manaomia e le Malo. Le aoaotelega lena Samoa e, o le tuufaatasiga ma le taumulimuli a Papalii i lauga e tolu ma autū o lauga e tolu, na malele i ai le afioga a le Sao Faapito. Samoa ma lau tapuai faafogafoga. Afai e tomanatu le tapuaiga aemaise foi o lo outou paia ma lo outou mamalu ma le taumulimuli a Papalii le Tamapaua ae le Polago i upu na saasaa ai le Afioga i le Tamaitai Palemia i totonu o le Maota Fono o Samoa, na ia tuualaga ai. Samoa e ma lau tapuaiga, toeitiiti lava a tatou tuai. Toeitiiti lava a tatou tuai. O le a ea le uiga o lea saasaaga e ese le taua ma ou te iloa o se se lauga e ola pea ma e tupu pea ma ua mafala pei o se laau o lo o ola i tafatafa ane o se vaitafe le nuu. Ioe. E le itiiti mea se manu e oo i ai ta atunuu Samoa e. O le upu tautino, e le itiiti. Le uiga lea o le malelega lea. Ina ua e filifilia mo tatou totofi le faigamalo ma le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi e tulai mai Samoa, na to i ina lo tatou sela. Upu tautino. Mafua i se a? Samoa, o le taumulimuli a Papalii i Tamapaua ae le polago ae o le tuumumusu a Pulotu. Ana Seanoa i lau filifiliga e tulai mai Tuilaepa ma le Hero PP i le paeaiga lenei, ua leai se taua. Upu tautino. Ua puleesea oe ma au, ma lo ta atunuu e pele ia te oe, pele ia Papalii, lo ta tofi na mai le Atua o Sapota. Ana tulai mai Tuilaepa ma le Hero PP Samoa i le paeaiga 17 lenei, ua tumu ma faatumulia Tanumalala i le paia i le aufaigaluega totofi a le Atua, paia i le Aiga Sa Levi. Ae tou te silafia ma o tatou iloa le faanaunautaiga o Tuilaepa na ia sosoa ai le mamalu o le Atua i le paia i le Aiga Sa Levi Samoa ina ia totogi o latou lafoga. Totogi lafoga. Upu lava na sa fai. O ai lava le faifeau? O ai lava le faafeagaiga taulagi e le usitai ma le totogia se lafoga i le faatonuga a le Malo? Loka! Tanumalala. Pe ana se anoa, e le faaulufale e le Atua le musumusuga i loto ma finagalo o tatou tagata. Na faatulai mai ai le Vaega Faaupufai, le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ae o le a ea le uiga o le tala a Papalii ma le tuumusu o Pulotu i lau tapuai faafogafoga Samoa i tulaga e pei ona faagasolo ai mafutaga ma feiloai ma le vaa o Fonoti aemaise foi o le itumalo o Siumu ma le itumalo o Faleata le 4 i le aso ananafi. O le agavaa. E manaomia le agavaa o le fetalaiga ia Mauu. Siumu momoli mai, momoli mai tuu, ana sii leota. Faleata le 4, fetalaiga i le igoa matua o se tasi o Tulutoa, o le matai Samoa, le tofa alofa, le tofa poto, momoli mai. Samoa. A tatou talanoa i tulaga e pei ona i ai pili e tolu aemaise lava o le mafuaaga lea e tasi na ala ai ona savali ese le Afioga i le Sao Faapito mai le Vaega Faaupufai le Hero PP. Na ia teena ai tulaga e pei ona i ai avea o ia ma Sui Palemia. Talu lava ona tulai mai, e le gata o le nofoaiga ina ua taitai le Afioga i le Totoalii ia Tofilau Eti Alesana, totofi e avea ma Minisita, oo mai ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi, avea ma Minisita seia oo lava e avea ma Sui Palemia, e le i avea le faaea lena. Na taofia ai le finagalo i lana afioga i le Sao Faapito, Fiame Naomi Mataafa, savali ese ina ua mautinoa le tuumumusu a le tapuaiga pulotu i lona loto ma lona finagalo. Talofa e ia Samoa. Talofa e ia Samoa. Ua matanatana le fala na tapena e Tuilaepa, le fala sa faasaofai ai oe ma au e o tatou tuaa ma matua mai le amataga. Ua amata lava ona mataga, o le a se'i ese e Tuilaepa, ae faasaofai i Samoa i le maamaai o mamaa. Mafuaaga lea. Ioe. Ua tulai mai le Faigamalo Samoa, ua manino tulaga uma i le aoaotetele e manaomia e le Malo itumalo. E manaomia e le Faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i le taitaiga i Lana Afioga i le tausala Palemia o le ta atunuu Samoa, le atunuu atoa e galulue faatasi se i toe tau faafoi lava le vai i le mea na tafe mai ai, le faavae o le ta atunuu. ese, e le faigofie Samoa. O le upu tautino. E le faigofie tulaga na talepelepe lemu ai e Tuilaepa le faavae o Samoa. Leaga i le taumulimuli ma faamaumauga a Papalii i le Tamapaua ae le polago Samoa ae o le tapuaiga e ese le taua i lou loto le tapuaiga a Pulotu ma le Tuamagosa. Na amata mai lava i le 2000 Samoa ina ua toe tulai mai Tuilaepa sa manatu ina ua tapisa tulaga a na aafia ai ma vesi ai Samoa ina ua tagata valeina lava e le HLPP se tasi o Minisita. Ioe. O le ta Malo Samoa, sa faita o i ina o le a muta ai le malosiaga o le HLPP, peitai ane ua le o lea. Mai le 2000, faagasolo mai le 2011 i le paeaiga lena Samoa, na manino ai ua faasolo lava ina ui le mai. Ua faasolo lava ina ogaoga le talepega o le faavae o Samoa. Upu tautino. Mea sa taumafai i ai Tuilaepa Sailele Malielegaoi. O le a le mea sa taumafai? Upu nei a Tuilaepa na talanoa ai i le TV tasi, a o avea o ia ma Palemia o le ta atunuu. Ina ua fesiligia i le tulaga i le fetulegia atu o tagata mai Saiga Samoa, a, tautino lava Tuilaepa, e i ai le taimi, e i ai le taimi e galulue ai tagata Saiga i totonu o faletupe ma Matagaluega o le Malo. A o lena fesili na mafua mai Samoa ai ina ua aoaoina le gagana Saina i totonu o le ta atunuu aemaise o le Iunivesite i le papa i Galagala. Le matautia na o le tau kale, kalepe lemu lava si a tatou amio. Ioe. Matautia lena Samoa. Ae aisea na ala ai ona tuuina atu ma tuusao le solo o le tausala ina ua feiloai ma le vaa o Fonoti. Ina ua feiloai ma le itumalo o Siumu aemaise o le itumalo o Faleata le Fa, o itumalo e tumatie ai le latou lagolago i le fia tausaga Samoa ia Tuilaepa ma le HLPP. Ae ua savavali ese toa nei e toatolu, sii o latou lima, toe foi o latou itumalo, se i toe fili tagaga le tofa, le moe ma le faautautaga. A o finagalo o le itumalo, lea la tupu le vaiaso fou. Ioe. Lea la tupu le vaiaso fou. O le a le mea o le a tupu? Ese le taua. Samoa, o le toatolu lea e gafataulimaina ai e le Faigamalo na ta filifilia le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, le toe faafoisia ma toe faamausaliina tulaga e pei ona i ai le faavae o Samoa. Na talanoaina ma pologa ai outou tuaa ma o tatou matua. Fāunuua ai, na faaaogaina ai e nisi o atunuu le pulu o le fana. Talofa e. Ma soe ai se tasi o tama aiga o le tatou. Le faavae lena e manaomia ai le toatolu lea. Le toatolu lea e atoa i nā fuainumera Samoa e maua i ai le lua vaetolu o le Maota Fono o Samoa i le taeao liugalua lenei. Ona a lea? Ona le pine lea Samoa i lau tapuai. Lau tapuaiga o lo e po ai le fala ma ula le ula. Susue pea outou faamalama ma maota outou laoa mo tatou maota, mo tatou fale. A, tatou tilotilo po o fea la e agai i ai le avatū ma le aumai a taitai no tatou toafia. Faafetai, faafetai tele. Ua faaiuina tulaga e pei ona i ai ia le mafutaga aemaise foi o le feiloaiga a le Vaega Faaupufai, le Malo ua tulai i le aso lenei. le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ma le feau momoli i itumalo e tolu o lo o faapena ona lomaloma nei ia le faiga palota, faiga filifiliga laiti i le vaiaso fou o muamua mai Samoa. Le itumalo o le Vaa o Fonoti, Siumu ma Faleata le Fa. Ua maea le galuega. Ua maea feiloaiga. Ua maea foi ona fofola le fala a le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi ma la outou tapuaiga. Faamoemoe i le agaga o le Atua. Faamoemoe i le agaga o le Atua i la outou filifiliga fai. O le a sao ai mauli ma maua i ai le tali o le manaoga o le tapuaiga a Samoa potopoto, upu tautino. Le tapuaiga lena le Vaa o Fonoti, Siumu ma Faleata le Fa. Le tapuaiga o lo o tapuai mai ai Puleono i Salafai. Le tapuaiga o lo o tapuai atu ai nisi lava itumalo i Tumua, aua la outou faiga filifiliga i le faiga palota laiti. O le tapuaiga foi lena e le o fesiligia le tapuaiga o ta uso a tuofe i Sasae ia Tutuila ma Manua. O lo o i ina le tofa. O lo o i ina le moe ma le faautautaga ia te oe le Vaa o Fonoti. E i ai le agavaa o Mauu Siaosi Puepue Mai. O lo o i ina foi le tofa, le moe ma le faautautaga i outou finagalo Siumu. Momoli ane ma momoli mai le fetalaiga ia Tuuu Anasii Leota. Faleata le Fa, e le fesiligia le matai Samoa. E manaomia le fetalaiga i le igoa matua ia Ale Menale i le faigamalo o le taeao lenei ma le aso lenei. Ae fai mai lava le autu o le lauga, ioe, le auga o aute o mafaufauga ma le tuumusu o pulotu ia Papalii le tamapaua ae le polagu. A. Faleata le Fa, faaulufale au i outou loto ma outou finagalo. 100% I'm confident e manumalo i le faiga palota a le tatou itumalo. Faleata le Fa na ou manatu e leai se tatou faiga palota, ua tasi le tofa i lo tatou itumalo o Ale Venaale e fai ma auauna aua oe Faleata le Fa. Ae ua ane? Talofa e. Talofa e i le taua o mea uma. E le o toe na ma le laina Samoa e tulaga e pei ona i ai le taumafai atu o Tuilaepa ma le vaega e sosofa ma talepe le tofa lea, le faautautaga lea i nuu ma afioaga ma itumalo. E le moe, e le mamoe foi le fili. Upu tautino. Ai le aso ananafi Samoa, a, i le mafutaga a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi ma Faleata le Fa Samoa. Wow! Ua matuai faatumulia atoa le malae i Tuamoa. Upu tautino. E le sese ai la tulaga e pei ona tuualaga ai le fetalaiga i le igoa matua ia Ale. 100%, I'm confident to win Faleata le Fa. A lea ua molimau Samoa potopoto i le mea na tupu ananafi Samoa. Ua faatumulia tagata uma. Ua liua foi lagona o tagata o le itumalo o Faleata le Fa. A, se ua lanu mumu faasoloatoa Faleata. Talofa e. Le sailiga malo lena o tatou tagata. Ae o le taua foi lena Samoa, aemaise oe Faleata le Fa, le faigamalo na filifilia e Samoa potopoto. Faamanuia le Atua o Sapaota, ae taitai i ai Lana Afioga le Sao Faapito, avea ma Palemia tausala o le tatou, ma lona auvaa, le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ese le taua. Ioe. E le o toe po ma le e Samoa i lau tapuai faafogafoga. I le fetalaiga i le igoa matua ia Ale Venaale, a, ua faafia na ou tuualaga, ua faafia na outou faafofoga i tulaga e pei ona manino ai lea foi tulatoa o le ta atunuu aemaise o Faleata le Ua le gata i totonu o le Maota Fono o Samoa, a o tulai mai i avea lava ma sui o le HRPP, e le solomuli, e le faatafa. E momoli le amiotonu. Leaga e taua ia Ale Venaale le tapuaiga a lona itumalo, le nuu ma le afioaga. O le taumulimuli lena a le tapuaiga a Pulotu ma Papalii le Tamapaua a Ailepola i le fetalaiga i le igoa matua. Upu tautino. Ua maea feiloaiga. Ua talia foi e lau tapuaiga Samoa e le faiga filifiliga a itumalo nei e tolu. Ese le taua. Ae i ia foi faiga palota laiti i le matau o faamaumauga ma le taumulimuli a le ta polokalame Samoa e ese lava. Ioe, le tulai mai i lenei foi vaitau o le soifuaga ma le 17. A vai lea la 3 tausaga o le ta faigamalo na o tatou filifilia, a lea e tapomu lava tatou. E le o solomuli le fili. Lea ua oo, ua oo mai lava Samoa e le 2023. Oka. O se tala ave lea, talu ona tutoatasi le ta faigamalo. O le faiga pa, e fai mai lava faiga palota i le amataga, o lea la oo atu lava ina fano le 5 tausaga o le nofoaiga. O lo o sosofa pea e le fili ia tulaga e pei ona i ai le faiga filifiliga a Samoa potopoto. O le fesili, o ai ea lenei tagata? Aisea lava? Aisea lava ua avea ai Sailele Malielegaoi Samoa e fai ma sasa i le tapuaiga a Samoa? A o le upu tautino lena. Ioe. O le matua matautia o le tagata. Aua lava ne i galo. Afai ua fai o ia ma sasa i lau tapuaiga Samoa e, ae sili atu le mamafa Samoa e o lau tapuaiga, o lo o tietie le tumuai o le tamaloa lenei. Upu tutino. I li vave faaumaga e le Atua o Sapaota. Tagata faapenei Samoa. Ioe, e le maua sona filemu. Ua tautino pei o tala a le tusi. Ioe, e le maua ia te ia se filemu o si ona loto. Ioe, le ao ma le po, o le po ma le ao. E le o ia te ia se filemu. Ua na ona taumafai pea i tulaga e na te osofaia ai ma talepeina ai le filemu o Samoa ma ona tagata. O le matuai tiapolo. Ioe. O le matuai Satani a o le toeaina. Lea solomuli. Lea solomuli. Tatou taufai tuu faatasi i le Atua o Sapaota ia tulaga e pei ona i ai le ta Malo Samoa. Tatou taufai tatalo faatasi ma tuuina atu i le Atua o Sapaota, ia i ai le filemu, ia i ai le agalelei o le Atua i le faiga filifiliga a Faleata le 4, le Vaa o Fonoti, aemaise o le itumalo o Siumu o lo o loloma nei. Ae i le tuumumusu o Pulotu ma tulaga e pei ona i ai le tapuaiga, Vaa o Fonoti le fetalaiga ia Mauu, Siosi puepue mai. Le itumalo o Siumu ma le fetalaiga ia Atuuu, Anasii Leota, Faleata le 4, fetalaiga i le igoa matua ia Ale Menaale. 100%. I'm confident. Le tamapoua lena ae le polago. 100% le tapuaiga a Pulotu ma Papalii i le tamapoua ae le polago. E manumalo uma i latou. And they are win i le faiga filifiliga, faiga palota laiti i le aso 15 o le masina lenei Samoa. O le a manino i ai lau tapuaiga, ae o le tuufono lena. 100% le manumalo i latou e toatolu e pei ona avea i latou ma sui o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O le ta polokalame lena Samoa e si ou atunuu pele. Manatu ai Papalii i le tamapaua ae le polago ia i lenei foi tauligolua ma itula o le Aso Paia o le Atua. Fofola le tafala ae se i molitai atu le auga o aute ma le autū o le lauga, ia ua lava lau tapuai faafogafoga ma lau sila maimoa. I ai le manuia o le Atua i le ta atunuu i itula ma taimi o totoe o le Aso Paia. Faamanuia mai lava i mauga tetele seia oo lava i se upito itiiti o le autinifu. Paia i le aufaigaluega totofi a le Atua, faafetai, faafetai tele i la outou galuega fai i le folafolaina o le finagalo paia o le Atua i lenei aso. Ia, ua avea ma oso lelei, aua lava Samoa potopoto i le faafofoga ma le tapuaiga, ia, aua le vaiaso sa o lo o muamua mai i le savaliga ma le asaga. Faafetai ma ia faamanuia le Atua i ona suli vaaia faletui o le Talalelei i lea Ekalesia ma lea fatafaitaulaga, o lea foi tovine, ia i tulaga e pei ona i ai le latou galuega fai. Faamanuia i taitai o le ta atunuu. Ioe. Ia ia i latou le tofa mamao, le tofa poto, le tofa tatala, ia, soifua maloloina, le soifua malosi, le atamai, le poto. Ia aua lava tofiga ma le taitaiga o le ta atunuu pele o Samoa. Lou au aiga, faafetai. Faafetai le lagolagoina pea o Papalii i le tamapaua ae le polago, faafetai i outou aao tuu mai, ia aemaise foi o i latou ua manatu ane, manatu ifo, subscribe pea Papalii le tamapaua ae le polago, ia, i upega tafailagi i le YouTube. Faafetai, faafetai tele. Mana ia lau tapuaiga, mana lau faafogafogaaga, o la outou auauna lenei. Papalii Fioivaa Taula mo le lua. Tamapaua ae le polago o Samoa e ka feiloai i se taeao o lomaloma ma se taeao o mumu mai le vaiaso fou o le a savalia. Koso le kafala. Ae mai le taimi nei. Soifua ma ia manuia oe Samoa.